Сайн байна. Һая нэгэ басаган иимэ асуудал эльгээбэ. Тиигээд буряад хэлэн соо «привыкнуть» гэжэ үйлэ үгэ ганса нэгэ оршуулгатай бэшэ, хэды янзын оршуулгатай байдаг, тиигээд удхаһаань дулдыданхай байдаг. Эгээ ехэнхинь хүнүүдэй хэрэглэдэг үгэ — һурамхи. Би кофедэ һурамхи болонхойб. Би ном уншахаа һурамхи болонхойб. Хоёрдохи жэшээнь. Би кофе уужа дадаһан байнаб. Тиигээд «дадаһан» гэжэ үгэтнай үшөө ондоо үгэнүүдтэй холбоо болоод хэрэглэгдэдэг. Үшөө ямараар хэлэжэ болохоб? Жэшээнь, хүшэр ажал хэжэ даданхайбди. Хүн тухай хэлэхэ болоо һаа, бидэ хоёр дадажа эжэлшээбди. Би энэ хүндэ һурааб гэнгүйгөөр, би энэ хүндэ эжэлшээб гээд хэлэжэ болохо. Энэ «эжэл» гэжэ үгэһөө гаранхай үйлэ үгэ болоно. Би энэ хүндэ эжэлшэжэ шаданагүйб гэжэ хэлээ һаа, энэ хүндэ тааранагүйб гэһэн шэнги удхатай болоно. Эгээ һүүлшынхиеэ, бидэ Бимба гарагта уулзаха заншалтайбди гээ һаа, гансал «привыкнуть» бэшэ, магад, традиция шэнги болоно.